Ку е вӑл ҫитменлӗх пирки социаллӑ тетелте ҫырса ӑна татса пама пулать. Инцидент-менеджмент тытӑм час-час тӗл пулакан ҫитменлӗхсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Унтан ӑна яваплӑ органсем патне ҫитерет. Улатӑрта пурӑнакансене, сӑмахран, ҫулсем ҫинче тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк чӑрмав кӳрет. Улатӑр хулинчи пӗтӗмӗшле ҫулсен тӑршшӗ 188 ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен пысӑк пайӗ кивелнӗ. Унта та кунта шӑтӑк-путӑк тӗл пулать. Ку автомашинӑпа чупакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те чӑрмав кӳрет. Хальлӗхе Богдан Хмельницкий урамӗнчен пуҫласа Гагарин урамне ҫити юсав пырать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен чылай урамри ҫула ҫӗнетме планланӑ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Улатӑрта ҫулсене тӗпрен юсама тӗрлӗ хыснаран 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Улатӑрта пурӑнакансене ҫулсем юрӑхсӑра тухнӑ ҫеҫ мар, вырӑнти парк кивелни те пӑшӑрхантарать. Ачасене те, аслисене те уҫӑлса ҫӳреме меллӗ пултӑр тесен ӑна ҫӗнетмелле теҫҫӗ улатӑрсем. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку йышӑну ҫынсен аллинче. Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе килӗшӳллӗн ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен Раҫҫей Федерацийӗн Строительство министерстви пурнӑҫа кӗртнӗ ятарлӑ платформӑра сасӑлав пырать. Енчен те унта тӑратнӑ проектсенчен парк ҫӗнтерсен вӑл палӑрмаллах улшӑнӗ. Реконструкци проекчӗпе те паллашма пулать. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗринче ултӑ ҫул тултарманнисем выляҫҫӗ пулсан, тепринче ҫичӗ ҫултан пуҫласа 14 ҫулчченхисем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех скейтбордпа ярӑнма кӑмӑллакансем валли те уйрӑм лапам йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳремелли ҫулсем, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ паркра. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе Чӑваш Енре 30 общество вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 338 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Акшарова, Николай Скворцов.